Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэрэ компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна ыытааччы Георгий Белоусов бүгүн эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин. Бүгүн бээтинсэ, бүгүн бары дьиэ кэргэнинэн күөх экраныгар олороммут дьэ өркөн өйбүтүн көрдөхпүт буолуохтун. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ оонньууларын салгыыллар Күн күбэй ийэ уонна кини кэрэчээн кыыһа. Евдокия Романовна Абрамова, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация үлэ бэтэрээнэ, идэтинэн математика уонна физика учуутала. Сөп. Уонна сөбээтин туһунан маннык анкетаҕа хоруйар билигин дьон өйүн-санаатын чэбдигэрдэринэн, эт-хаан тупсар ньымаларынан дьарыктанабын, олоҕу хаттаан таптыырга, бэйэ ис күүһүн ылынарга сүрүн хайысханы оҥостобун диэбит. Наһаа үчүгэй. Эйиттэн бары олох холобур ылыахпытын баҕардыбыт. Чэ, уонна кини тапталлаах, соҕотох күҥҥэ көрбүт кэрэчээн кыыһа Ярослава Зиевна Абрамова, психолог, дефектолог учуутал, нейрографика исписэлииһэ. Үтүө киэһэнэ. Үтүө киэһэ. Аха. Хайа, настроение хайдаҕай ааспыт сири кэннэ? Оһуобай. Оһуобай да. Дьоҥҥут, доҕотторгут туох дьиэтилэри дьэ көрбүттэр ду? Аха, билэн турар эһитиннэри сэрэппэтэх буоллаххаччы. Көрөннөр соһуйбуттар. Аха. Истэлэн этэ ди. Дьэ бүгүн була бары олоо дьэ харах иччитэ болмалар оллора булу. Чурапчыттан учуталым хоруйбута бүгүн. Аха. Наһаа баҕа санаатын тиэрдибитэ, кытаатын диэбитэ. Үөрбүтүм. Үөрбүтүм аҕай аха. Дьэ наһаа Онон дьэ бүгүн бар дьоҥҥут алгыстылары тиийиэхтин үчүгэй оонньууну баҕарабыт. Оттон күнү көрөчөрбүт биһиги өркөн өй биэриибит самый чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ, кинигэни ааҕыҥ уонна оҕолоргутугар эмиэ хайаан даҕаны кинигэни аахтара үөрэтиҥ. Сөп. Чэ, күндү кыттааччыларым, эһиги буллаҕына билиҥҥи туругунан биир даҕаны көмөҕүт суох, хомойуох иһин. Эһиэхэ ол гынан баар олох бэйэҕэ эрэл, аха, уонна бар дьоҥҥут баҕа санаалара уонна баҕар этэргэ дылы халлааҥҥа сулустар хайдах туралларыттан диэбит курдук аха онон дьэ биир да көмөтө суох биһиги айанныыбыт Сулус өрө көмөлөөх да. Аха, үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыта кэлбиккит. Олох хаамай ортотугар кэлбиккит. Оролуор ортотугар сылдьабын. Хөп да дьэ олох хайы гон тыыһы оҕуста, олох онон дьэ оонньуубутун саҕалыаххайын. Хөп да. Сөпчө маннык диэн. Болҕомтобут экраҥҥа. Уонна дьэ көрүөххэйиҥ. Ой, наһаа үчүгэйдик көрүҥ эрэ. Ярослава көр бу ыт оҕолорун көрдүм, наһаа үчүгэйдэр. Дим иһин көрүмэ ыт оҕолорун көрө. Наһаа, наһаа үчүгэй. Аа, наһаа үчүгэй киһи таптыах курдук. Дьэ бу ханнык ыт боруодата буоларый? Маны эһи этиэхтээххит. Чэрэ, эһинигитигэр хаски, сиба ину, акита ину, чау-чау. Бу ыты ханна көрбүккүт туһуохту? Маннык. Киниэхэ көрбүппүн баһа. Хатикаҕа көрбүппүн да. Охта. Хатико. Хатико. Ол киинэ туга отахта? Хатикаҕа көрбүтүн да? Отахта да? Диэрэ, көрүөххэ эрэ хатикаҕа көрбүккүн да көрбөтөххүн да? Бу ыт маннык ыты киһи ханна көрүөн сөбүй? Хаска киэнэ? Дьэрэ бу хатикаҕа көрбүккүн саамай сөп. Ричард Гири кытта. Бу ыт ити оҕордаҕына аатын көрдүгүт. Дьэрэ бу ыт боруодата ким диэн буолар эһиннигитигэр Хаски, Сиба Ину, Акита Ину, Чао Чао. Ча хаски буолбатах, Чао Чао буолбатах. Кини Японияттан кэлэр дии, бу киинэҕэ. Японияттан кэлэр. Дьэ итини бэйэт мунньахтаан. Акита Ба Акита Ину или Отаха. Сиба Инуду. Хайата барарый? Где? Көмөбүт суох. Суох. Тохпут да суох диэн. Тохпут да суох. Арай бу киинэни көрбүтүн дуу? Көрөн аха. Бу киинэ историята туох диэний? А бу хаһаайын өлөн хаалар, оны кини олох хас да хылыбы күүтэ күүтэ бэйэтэ эмиэ кыдьан өлөр. Ону бу хатикаҕанан оннооҕор киниэхэ памятник туруорбуттар эбит. Памятник ха. Михала бар бу сиба йину. Эмиэ даҕаны. Была не была диэн баран б диин да. Үчүгэйдик толкуйдаан доҕоттор. Көмөҕүт суох анатабын. Отурутура эттээт булун бул. А? Көмөҕүт суох дии отурутура эттээт булун бул. Ай. Кадара Акита Юну диэн кэллэ миэхэ. Тумеха. Интуиция туга Сет оҕото мин бэйэм хаскы хатико буолааргын диye курдук. Наһаар күүттүм эһигини. Это Б. Б. В. Акита Ину. Ким диэтигиди? В. В. Акита Ину. Акита Ину диэтиитэ. Акита Ину. Ылабыт. Тылар буолбут. Ылабыт. Ыллыбыт. Ыллыбыт. Тыл барда, билигин бас барар. Бас барда дьэ. Бас барда. Оттон эһиги биир маннык түгэҥҥэ маннык бэйэҕитин бэлэмнээн кэлбиккит туох холобур эһиги туох да көмөҕүт суох. Конечно. Бастакы ыйытыыттан сыыһан барыахпытын сөп диэн өйдөөн кэлбиккит батта бүгүн батта. Ото онно холобур бу дьахтар аймах үрдээн холобур телевидение кэлэргэ оҥостон ахан кэлэрэ буолуо диэн. Онтугайгыт бу таксигыт сыанатын барыта Халлаан күдэҥҥэ көтөр аха туох бар Туохтааны мээнэ барбат. Да? Туох да мээнэ барбат. Мээнэ буолбат. Туох буолуохтаах буолар. Да. Мин наа куруук оннук саныыбын. Холобур бу кыргытта кэллэхтэринэ гинже били оҥостон оҥостон баран холобур үһүс киириэхтээхтэр буллахтар ии. Ону били кыайан киирбэккэ хаалан баран хаалаллар. Барахсаттар таккыбытын олох таҥара кугулатын курдук таҥара кугулатын курдук оҥостон ахан турар буолаллар уонна оо дьэ дииллэр аха хэп да хэп. Чэрэ Сибэйин уларытта. Этима. Эй. Буоллун. Буоллун. Биһи ханнык тиитибитий? Онтон В. В. Ол аата? Акита Ину. Акита Ину. Ыллыбыт ти. Ото ийэбит Сиба Ину диэн баҕарар дии. О, чаттан не дии. Чэ быһырыга быраабы кыспар беримди. Дьону буолун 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 че наһаа үчүгэй Че эт. Эп эп. Эт эт эт. Тобы. Акина Ину. Акита Ину диин. Аха. Олох Ярослава олох эрели хоппайтык этте. Ол да була ыллыбыт хепте. Биһе томарын ылбыппыт жиңер. Хин би хайда толорта кыаккат суох. Онон дьэ сөптөөх хоруй көрүөххэ баһаалыста. Бу көрөр ыппыт боруодата хатикаҕа оонньообут ыт боруодата ханнык боруода буолар эбитий баһаалыста көрүөххэйиҥ. Дьэ наһаа үчүгэй холустарга көмөлөстүлэр эһиэхэ. Акита Ину диэн боо сөп. Дьэ, дьэ аны билигин халгыы барабыт. Төрдүс ыйытыыга киирэбит. Үрүҥ көмүс. Дьэ, историяны төһө билэбит, аны билин ону тургутан көрөбүт. Россия историята. Хорошо. Үчүгэй да? Мин аҕам историк Ол гынан баран төрүт би оҕо ичин шөдү үөрэммитим историяҕа. Так. Улахан уже учутал иин көрүөккэ кэлэн бара история где-то. Оннулан хаалар. Оттон көрдөххө киһи иһин өйдөөн кэлээччи же, онно эрэнэр булукпут дии. Сэ ол ата Ярослава эһэҥ историк эбит. Бар. Бар төрөттөн бута бар булуктаах. Бэриллибитэ булуктаах булаайы. Чэ бастаан харскыны көрүөххэ эмиэ өссө төгүл. Аха. Эһини итер бу кимий? Мхм буолбатах тута вариант ин биэрбэппин эһэн кимий бу көннөрү. Екатерина вторая. Екатерина вторая, да? Бодохта. Ото билбэтим мин иитин ыйытабын. Мин кини дии саныыбын. Аха. Себета Евдокия Романовна? Да, Екатерина Великая. Екатерина Великая, да, бу олох. Мхм. Сөп. По-моему, кини императрица да. Ото императрицалар элбэхтэр Баҕар Елизавета Петровна буолуо, баҕар Екатерина Первая буолуо. Олин. Бу хепке тигит Екатерина Вторая. Хеп хепке таатало. Куттанан бараагында Ярослава Мииттен. Хепте. Хеп хеп хепке тен Екатерина Вторая, Екатерина Великая диэн хепке. Асыллахха хаyaabта диэн буолар да. Тере Екатерина Вторая воинское званиетын аттаан. А, маны четыре варианта. Дьэ, ол бар. Баалыста төрт вариант бар. Капитан, полковник, маршал, генералиссимус. Онтон наһаа улахан ааттаах уоллаах арысы булан баран наһаа капитан буолбат буолаат. Бытта. Дьэ билбэтим. Маршал буолбата. Маршал или эти генералиссимус буолуон сөп. Оттон мен билэрбинэн бу ким Брежнев этэ ду, Сталин этэ ду, генералиссимус этэ дии. Кинилэртэн а насчет нее вот кини туһугар Насчет Тоҕо эрэ маршал диэн кэлэр. Маршал буолуон сөптөөх. Сулустар иннигин Сулустар инэ диэтилэр. Диэтилэр да. Сэпчэрэ. Онон кыратык толкуйдаан чэйсе уонча күндүнү биэрэбин. Маршал диэн аабытым. Көрөн бараммын онтон хайдар эмиэ Екатерина Вторая. Ити буоллаҕа дии. Воинскай званиетын ааттаан. Үһүнтүк ити буоллаҕа Чоччонагга буоллун. Үрдүктэн үрдүк буола. Мээнэ великая буолбатах буолла. Улуу буолбатах буола. Хайыбытый, Ярослава? То либо маршал, либо ти. Ол миэхэ биир хоруй наада. Либо диэн буолуохтаах. Чэ, этэн кэбиһи. Г. Г. Генералиссимус. Да. Генералиссимус диэн ыллыбыт. Тыл барда бас барда. Аха, барытын ыллыбыт, ыллыбыт генералиссимус диэн. Аха. Капитан буотах диэтигитти. О, ити кыра буолла ди. Ыраахтааҕы капитан званиелаах сылдьыбаппыла. Оттон Бүтүн аан дойдуну Хоро дьоннор төһөнөн улахаттар хоччонон сэмэйдэр булуохтан эмиэ сөп. Те ол Сөп. бэтимэ. Сөп дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит биһи кыттааччыларбыт Екатерина Вторая воинское званиета генералиссимус диэтилэр. Ол сөп Оҕорон кэбистим. Сыыһа бүттү. Кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит көрүөх бэтэрээттүгэр бастакы угуйукпут бүтэ оҕуста. Уонна салгыттан өркөн өй оонньуубутун салгыы ыытыаҕыҥ. Оттон угуйукка барыахпыт эрэннинэ Евдокия Романовна уонна кини кыыһа Ярослава Екатерина Вторая ыраахтааҕы воинскай званиетын ааттааҥ диэн ыйытыыбытыгар кинилэр генералиссимус диэтилэр. Онон дьэ сөбө бүттүү, сыыһа бүттүү. Ону дьэ сөптөөх хоруй баһаалыста компьютербит бука баһаалыста көрдөр. Ой, жестко тайбыппын быттамаҕын. Эппитим. Тохтобулга полковник полковник боло диэбитим дьэ. Онтугол баара полковник буола хаалай диэбиппин. Жестко, звезды мои, где вы раньше? Дьи, чонон тула ханаатын түһэримэҥ. Бу күннэргэ кэлэҥҥит наһаа үчүгэй бэйэтин настроениены оҥоһуннугут, уонна биһи биэриибитин кэлэн киэргэппикитигэр исрэппитэ махтанабыт. Үлэҕитигэр, хамнаскытыгар уонна тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Баһыыбаларын. Өссө төгүл дьэ эһиэхэ мин бастаан туран дьэ, о дьэ, үрүҥ көмүс мэтээли кэтэрдиэхпин наһаа баҕарбытым, ону бронза булан хаалла. Медаль, медаль булла ди. Оннук эди. Пожалуйста, Евдокия Романовна маннык турабыт, камерабытыгар. Вот, вот, вот. Дьэрэ, математика учуутала. Наһаа үчүгэй. Дьэ, курдук олох оҕолор олох чөбөтүк үөрэтэ сырыт. Вот. Дьэрэ, Ярослава олох наһаа кырыһыабай кыыс олох. Кэрэ куолар конкурсыгар кыттыбытын дуо? Да? Бу хайын кыттыбытым. Бу да? Аты күһүн. Хайаан да кыайбыт булуохтааххын. Мисс очарование диэн номинация. Оо, хаамы хөптөөх эбит. Олох мисс очарование диэн эйин атыннык киһи кыайан аттаабат. Сөп, чөрө доҕоттор. Эйиэхэ ханнык кинигэни билэхтиибиний? Маны да? Маны маны да? Эһо бу чүө баайа ытык иэстиэн. Да. О, не этебин тохтоо. Чэ, наачы бу эһиэхэ сөпкө ааһын туһата диэн кинигэнилэри бэлэх уунар. Сөп. А буолаары болан Евдокия Романовна олор билигин эт хаан өттүн сайыннарыга болҕомтону уурабын диэбитин, онон дьону онно ми ыҥырабын диэбитин, онон эһиэхэ бу сөптөөх кинигэ буолла. Хеп онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ күн күбэ ийэ Евдокия Романовна мына кини тапталлаах кыыһа Ярослава кытыннылар доҕоттор. Этэги дьиэ кэргэнинэн өркөн өйгө кыттаргыт эмиэ олус үөрүүлээх уонна хайҕаллаах. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Кэлэн кыттыбытыгар махтал буолтун эһини атаарабыт. Наһаа үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги. Бастыы кыттааччыларбыт бэрт кыранан үрүҥ көмүс мэтээли ылбатылар. Ол да буоллар улахан аналарын түһэрбэттэр. Биһиги эмиэ түһэрбэппит сөп. Тойу тэргэ кинилэр бу кэлэннэр биллэн турар билбэтэхтэрин биллилэр, бэйэлэригэр саҥаны эбиннилэр. Эптэ. Вот. Четтен не диэн туран биһиги иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөххэ доҕоттор. Баһаалыста. Биһиэхэ кытта кэллилэр Саина Васильевна Макарова, идэтинэн маркетолог, пиарщик, Ой, бырастыы гыныҥ. Бырастыы гыныҥ, биһиги олох атын сөп кыратык күүтүҥ эрэ. Быһа эфиргэ бары бартынник буолааччы. Биһиэхэ кытта кэллилэр Варвара Савична Винокурова, республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа реанимация анестезиология салаатын медсиэстэрэтэ. Аха. Ол аата анестезиология диэн таһаамай билет эгэл холобур эпэрээссийэ иннинэ да турукка киллэрэллэр ыарыыны билбэт курдук игин оннук Ол операция кэнниттэн биһиэхэ киирэллэр, ол аата реанимация отделениета диэн буолар. Аха. Сөп, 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 өйдөөтүбүт аха. Сөп. Уонна эмиэ өччөтүгэр Дмитрий Васильевич Иванов эмиэ ити балыыһа, иккис нүөмэрдээх балыыһа эмиэ реанимация анестезиология салаатын медбрата. Ол аата олор биир тэрилтэҕэ үлэлиигит. Сөп. Республиката иккис нүөмэрдээх балыыһа диэт хаамай биир эмиэ хүрүн балыыһа буолар. Ыксал, бохсол буолар да хаамай көрдөһөрбүт кинилэр буолаллар. Онон маннык наһаа дьоҥҥо эргэҕэ туһалаах идэҕитинэн уонна махталлаах үлэҕитинэн өссө төгүл биһи эһиэхэ махталбытын билэриппитин баҕарабыт. Түгэнэн туһанаммыт эһиги нөҥүө эһиги туох бар коллегаларгытыгар барыгытыгар. Эптэ. Наһаа үчүгэй. Долгуйаат? Долгуйар. Да? Варвара хайда эрэ долгуйар курдук буолла. Марын долгуйбат курдук этин дии. Долгуйумаҥ. Эһи билигин фойеҕа көрдүгүт да? Көстө турар да? Ыарахан ыйытыылар эбит, чэпчэки ыйытыылар эбит. Эппиэттээтибит. Аха. Эп түбэстилэр диэ. Дьэ ол ата үчүгэй эбит. Аха. Сөп. Манна киирэн баран долгуйдубут. Дьэ, үчүгэй. Онон биһиги эһигини кытта билистибит. Хантан хааннаахатай, кимтэн кииннээхатай, хайа улуустааһын дьаҕатай оҕолор? Мин Үөһээ Бүлүү Оҥхой нэһилиэгиттэн сылдьабын. Сөп. Ата Дмитрий? Мин буоллаҕына Үөһээ Бүлүү Бээтиттэн. Ты иккиэн ола биир дойдулаахтар эбиккит, өссө биир тэрилтэҕэ үлэлиир эбиккит, биир идэлээх дьон эбиккит, наһаа үчүгэй. Сөп. Ыал буолбатах инники иккиэн бэйбэйээтэх эбит баҕар кэргэнниилэ кэлэн ороҕутту. Уохта? Аа, сөп чэ. Баҕар оннук эмиэ буолан хаалын эмиэ хөп булла улен. Ити ыйытабын. Тоҕор барыта хөп түбэһэн хаалла улен экзамен кэргэнниилэргит той диэн ыйыттым. Сөп. Чэ, оонньуубута хаҕылыыбыт? Хаҕылыаххайыҥ. Боруонса мэтээл бастакы ыйытыыта. Ол этиҥ эппитин курдук ти. Аха. Оонньуу быраалатын билэҕитчи. Аха. Хаами сүрүнэ икки көмөлөөххүт ону олох ыксаатыыттаана Варвара олох этээр хепте Дмитрийгэ олох били көмөлөөх этибит ону туһаныахха диэн этэ охсоҕун хепте. Чэпчэ бастакы ыйытыыбыт маннык. Сах Бронза металл басыйытыта Саха Республиката хас сыллаахха төрүттэммитэй? Ханатабыт сарсын муус устар 27 күнэ республика бит күнэ. Японан дьэрэ Саха Республиката хас сыллаахха төрүттэммитэй? 1632 сыллаахха, 1782 сыллаахха, 1862 сыллаахха, 1922 сыллаахха. 1632 куорат куорат этэ. Саха Республиката сүрбэкки Буотахта. 900 сүрбэкки да? Хантан аҕалынна да? Арыы улаханнык хаҥаран иһэр оҕолор олох онно мин истибэппин дии аттыгытыр олором оттон телевизор нөҥүө олорор дьон олох да истибэттэрэ буолуо. 1922 сыллаах. Варвара хас ону Сөбүлэһэбин. А? Сөбүлэһэбин. Сөбүлэһэҕин да? 1922 сыллаахха Саха Республиката төрүттэммитэ диигит да? Кырдьыкта. А то мин тоҕо Эс, тоҕо мин 1632 диэн ылыбын дии. 32 день города Дьокуускай куорат. Дмитрий улаханнык хаҥара Дмитрий. 1632 сыллаахха. Дьокуускай куорат төрүттэммитэ. Онтон 1941 сыл Саха Республиката. Сөп, чэ, онон бүтэһиктээх хоруйгут? Үрбэккэ. Улаханнык? Толору этиҥ эрэ. 1922. 1922 диэтэ биһиэхэ Дмитрий ыллыбыт. Варвара. Ол аты биһиги Ол аты биһиги бу сүүс эрэ сыл буолла да биһи республика буолбут. Ол не туох этибит чоона? Туох этибит? Саха иһирэ уоҕа да чоона ол иннинэ. Саха баар этэ, онно ол ЯССР индиэн этэ. Сөп. Чэ, ол гын баран кыайын быһаарбата Дмитрий, онуттан кини хоруйа иһин 1922 киигин. Ыллыбыт уонна көрүөххэйин баһаа. Сөп ту сыыһа ду? Самый сөп, самый сөп, самый сөп. Кыратык куттаан ыллым ыла, ол гын баран 1622 сыллаахха, 1632 сыллаахха Саха сирэ Россия састаабыгар киирбитэ. Онон биһи Дьокуускай куораппыт күнүн бэлиэтиибитин сөпкө этэҕин Дмитрий. Сөп. Оттон 1922 сыллаахха, сүүрбэһис үйэҕэ биһиги чулуу уолаттарбыт Максим Кирович Амосов, Платон Алексеевич Ойуунускай, Исидор Никифорович Барахов уонна да атын биһиги чаҕылхай уолаттарбыт бары туруорсаннар биһиги Сахабыт сирэ республика статуһун ылбыта. Эптэ. Өйдөөтүн да Варвара. Анан ырыга олох буккул аныгыски олох ини олох өйгөр хатаан кэбис кыдьык аҕайах ыллаата биһиги республикабыт төрүттэммитэ сүүс сылын билитэйиппит. Чэпчэ икки сыйтыыга бардыбыт. Ити биһи чэпчэки ыйтыларбыт бронза. Киһи хас тиистээх буолуохтааҕый? 16, 28, 32, төрдүн. 32. В. Эһэ хоруйгут? 32. 32 да? Манна киһи хас тиистээх буолуохтааҕый диэн хас тиистээҕий диэн хуруйаары гынан бараммыт баар хоро дьоннор киэнэ аҕыйах булуллар уонна балыйсан туруохтара өссө дакаастыахтара көрүҥ бу миэхэ сүрбаҕас баар диэхтэрэ сөп дьиҥэр буоллаҕына айылҕаҕа аха айылҕа айбытынан киһи 32 тиис 32 тиистээх буолуохтаах көрүөххэйин сөп ту сыыһа дуо Сөп, наһаа үчүгэй. Үчүгэйдик баран иһэбит. Үһүс ыйытыыга киирэбит. Хоккеист саамай сүрүн тэрилэ тугуй? Хаҥкы, шлем, клюшка, панцирь. Клюшка. В. Где? Атын барыта курдук буолахта. Хаамай сүрүн тэрилэ. Хаҥкылаахтар, шлемнаахтар, клюшкалаахтар, онно панцирь диэн эмиэ баар. Ата хаамай сүрүнэ? Оттон хаамай сүрүнэ клюшка буолар. Клюшка да? Ылабыт да Варвара? Панцирь диэн тугуй оҕолор хоккеистка? Вратарь кэтэр. А? Вратарь кэтэр тугата. А, хуох панцирь диэн бу туох бу наплечник диэн бали улахан арнаал айтаах эпта. Сөп, дьонон эһиги хоруйгут? Клюшка. Клюшка. Клюшка диэн ыллыбыт, пожалуйста, көрүөххэйин. Хоккеист саамай сүрүн тэрилэ туох эбитий? Клюшка саамай сөп. Ото дьах Варвара хэпкетер чахчы даҕаны бары да хэп түбэһэллэр дии. Ол гынан баран холобур хаҥкы, шлем иин диэн атын спортсменнарга эмиэ баар буоллаҕа дии. Атын көрүннэг. Онтон дьэ хоккеист саамай кини хоккеиһин көрдөрөр тэрилэ клюшка буолар. Эп. Чэчэ курдук, онон салгыы билин эмиэ киисиэхпит Кыратык бэйэҕит туһунан өссө кэпсии түһүҥ эрэ, үлэҕититтэн кэпсээҥ эрэ. Холобур, дьэ реанимация диэтиити. Бу дьыл ханнык кэмигэр элбэх ыарыһахта киирэллэрий? Мин санаабар саас быһыла. Саас быһыла. Бу билигин хаамай олох элбээн тураллар дии. Ол тоҕо ыччаттар да өрүн өссө. Кырдьаҕастар даҕаны, эдэрдэр даҕаны. Ити халтарааҥҥы түбэһэллэр игин да эбэтэр Ытыппы Аха, эбэтэр бэрээдэги кэспиттэр да бааллар да. Аллар. Хөп. Үлэҕитэ хөбүлүүгүт? Хөбүлүүгүт. Хөбүлүүгүт. Аха. Ыарахан. гынан баран өһөбүлүүбүт. Били дьоҥҥо үтүөнү оҥорор онтон сынабыт диye. Сөп доҕоттор, билин эмиэ кылгас угуйка барабыт, онтон көрсүөхпүт. Өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа реанимация анестезиология салаатын үлэһиттэрэ олороллор Варвара Савична Винокурова уонна Дмитрий Васильевич Иванов. Дьэ уонна иккиэн Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпит диэтилэр. Уонна билигин кинилэр салгыы бронза мэтээл төрдүс ыйытыытыгар кэллилэр. Дьэ доҕоттор эһи уопсайынан бэйэҕит бу оонньууга кэлиэххит иннинэ маннык туохтаабыккыт дуо? Ставка интаха төһөтөчө бронзаны ылар этибит ылыахпыт диэн туу үрүҥ көмүскэ тиийэ дуу эбитэ олох кыһыл көмүһү олох хананан кэлэн олороҕутту Я бу бронзалаах Бронза ылыахпыт диэммит онто эрэммиппит. Аха. Онтон ааспыкка кэлэн ааспыт нэдиэлэҕэ кэлэн киирбэтэхпит дии. Аха. Ол кэнниттэн үрүҥҥэ диэн диим хайаабыта. Аха. Так мин иһин бир бронза диэн. Да. Эн олох сыыһан ирэбиккин. Бэйаар олох эрэлиҥ олох кыра эбит дии олох. Онон Дмитрийгэ олох эрэнэн кэбис. Уонна чэ халгыы бардыбыт. Төрдүс ыйытыыбыт маннык гастроном гастроному бары бэккэ диэн билэбитчи. Бары сөбүлээн сылдьабыт, ас-үөл ылынабыт, продукты хаһаанабыт. Гастроном бакалея диэн салаатыгар туох атыыланарый? Эһинигитигэр варианнар балык, үрүҥ ас, куруппа, килиэп. Гастрономияҕа туох дьэ куруппа тылыллар макарон иһин ириис Гастрономҥа диэтэн ду бакалея диэтэн бакалея диэн оттон халалталардаах буоларбыт бакалея туох эрэ инньэ бакалея киэнэ куруппалар этэ макароннар ириистэр иһин турар сирдэрэ Эн онну көрбүтүн да Баар сыһа ууран кээспиттэрэ буолуо. Оннук эмиэ уураллар дьи. Уурахтарын эбэ буола. Бэдьим ата бакалея буоллаҕына куруппалары уурар сир буолааччы. Варвара, сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэбин haa. Эн усуна бүгүн сөбүлэһэ кэлбит көрдүк. Сөбүлэһэбин диэтэххинэ эппиэти ылабыт диэбит курдук биһиги. Эн көҥүллээбэтэххэ биһи ылбаппыт диэбит. Ылабыт да чуона. Ылабыт сөпчө ылыаххайыҥ. Онон Бакалейдин салааҕа Дмитрий эттэ куруппа. Өссө махарон диэтин да. Короннар иин. Өссө туох баар этэ онно көрбүккэр? Гречкалар. Оу. Баалаҕыт. Сөпчө онон куруппа диэтилэр. Көрүөххайын сөп тус сыыһа дуу. Шеф, молодец, молодецтар, молодецтар. Зато бар били нучалы така сыпучай, сухой туохтар бартон бакалия тураллар. Эпте. Че билигин бэһис ыйтыга хоруйдаатахына бронза металл ылаҕыт Варвара. Олох Олох били икки күн кэлбиккин боростуугун. Сепчек кытаатын Колизей ханнык куоракка баарый? Париж, Лондон, Лиссабон, Рим. Колизей. Санатабын эһиэхэ көмөлөөххүт. Тирэх көмө диэн баар, право на ошибку. Эбэтэр биэһин биэһин диэн. Оччотугар икки сыыһа хоруй туоратабыт, икки хаалбыттан сөптөөх талаҕыт. Лондоҥҥа оһох, Лиссабоҥҥа эмиэ оһох. Париж буолуо. Буолуо. Хайыбытый? Париж диэһэбит да. Онтон? Көмөлөбүт да. Тайбатахпытына онно баран хаалабыт туран баран. Так бу маны билэбин гынан баран туох чече. Буккуйабын. Дьыбатах буолан. Париж диэн көрөх. Онтон сыыһа буоллун оччоҕуна. Сыыһа буолуо. Эрэ? Ора Париж диэханын. Туох диэханаа кэллигитий? Париж? А. Колизей ханнык куоракка баарый? Көмөлөххө. Атын Биэһэн биэһэн ылар. биэһэн биэһэн лапта. Көмө туһанаҕыт. Ылабытта. Биэһэн биэһэн болар. Туох маппыта лучше. Тирэх көмөнү баппытта. Чэрэ оҕолор түргэн хостук толкуйданың эрэ. Бу биһи боруонса мэтээлгэ олоробут. Бүтэһик Боруонса мэтээлгэ ох. Маны киирэн хаалбыт идиэ. Кыһыл көмүс мэтээли э ыйтыыта диэ. Чэрэ. Так, чэрэ. Париж диэххэ. Атын Париж. сыһа булан хаалаан туран бараалабыт туртуга. Или биохан биохан ылыахха. Париж хаалаан талыахпыт. Сөп. Чэ, туох чаһынаҕа кэллигитий? Биохан биохан ылыахха. Варвара, хайыгытый? Ким оҕотун туһанаҕыт да? Иккиэн хаалдылар. Хаалбат. Точно. Чэрэ оҕолор. Биэһин биэһин. Биохан биохан ылабыт. Биэһин биэһин диэн ылабыт. Колизей ханнык куоракка баарый? Се, баһаалыста компьютербит биһи оҕолорбут бастакы көмөлөрүн туһаналлар. Онон икки сыыһа хоруй буку баһаалыста туоратыҥ. Париж уонна Рим хаалла. Сэрэ, төһө туһалаатай? Туһалаабата да. Да. Чэ, өссө биир көмө бар, тирэх көмө диэн, право на ошибку. Париж диэх. Париж диэх. Сөпчэрэ? А, Париж. А, Париж. Варвара сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэҕин. Көҥүллээтиҥ да? Чэрэ өссө биирдэ ыйытабын. Колизей ханнык куоракка баарый? Улаханнык хаҥарыҥ. Париж. А. Париж. Сөп. Ыллыбыт Париж диэни уонна баһаалса компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр. Колизей ханнык куоракка баарый? Парижка яны. Ичи бар дии. Рим эбит. Рим. Колизей харахытыгар көрөҕүт оҕолор. Хайдаҕын? Хайда маны тутуллан иһэн төгүрүк маннык былыргы тутуу. Аа, оннук дии. Ол это Колизей. Античнай былыргы туох бар гладиатордар охсуһар иһирдэрэ. Амфитеатр уруккута өссө. Античнай Рим аҕаттан билигин даҕаны Рим куоракка турар. Билигин студиятан тахан бараҥыт баһаста гугллаан көрөөрүҥ. Колизей. Хепте. Онон чаһанаҕытын түһэримэн оҕолор. Баһаалыста бэттэх кэлиҥ. Оо, дьэ бронза мэтээли кыайын биэрбэт буолан хаалдым. Манна мин мэтээллэрим наһаа элбэхтэр ээ. Чэ, ханаҕытын олох түһэримэн, эһиэхэ бу маннык популярные рецепты народной медицины диэн эһиэхэ наада дуу? Оло үлэҕитигэр олох эптээх көтүччү, бэйэҕитигэр анаммыт курдук. Маннык туруоххайын, маннык тур, сөп. Аха, сөп. Варвара наһаа кыбыстыбыт курдук көрүмэ хэп да. Олох кыбыстан хаалбыт курдук умса көрүмэ олох маннык. Мин маннык көрөөн көрбө. Мин олох саха телевидениетигэр турабын диэн маннык киэҥ оҕостук. Олох ааха киһим киэрэ манныба кэлбэт. Долгуйбутум буолуо. Хэп ол ытаары гынна быһала. Ол ытаамы хэп да. Чэ онон наһаа үчүгүйдик кытынныгыт уонна оҕолор. Чэ эһи кырдьык чахчы үрүҥ халааттаах аанньаллар. Ону биһи аамай ордук диэн ытыктыыбыт. Уонна өссө оттон үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Тус олоххутугар дьолоһоргуну баҕарабыт. Уонна өссө үчүгэйдик элбэхтик өссө карты билимни түһэн баран кэлээриҥ хэптэ. Баҕар бу көннөрү билсиһиэрэ курдук буолуоҕа. Хэп репетиция диэбит курдук. Хэптэ. Чэ, кытаатыҥ, ситиһиилэри баҕарабыт. Баһаалыста. Дьэ ити курдук, биһиги иккис кыттааччыларбыт наһаа үчүгэй эдэркээн оҕолор кэлэн кыттан бардылар, эдэр специалистэр оҕолор. Республикатааҕы иккис нүөмэрдээх бу балыыһа реанимация үлэһиттэрэ кэлэн бардылар. Вот, оттон билигин бириэмэ өссө бар, онон баһаалыста үһүс кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйин, баһаалыста. Киириҥ. Чэрэ биһиэхэ кимнээх кэллилэрий? Сөп. Прасковья Афанасьевна Жиркова. Аха. Уонна кини оҕото Эрнест Сергеевич Жирков кытта кэллилэр. Нам улууһа. Да? Сөп дороболоруҥ. Аха. Күндү көрөөччү оттон быйыл эпипи курдук 2024 сыл дьиэ кэргэн сыла дии. Инньэ гынан хата бүгүҥҥү биһи биэриибитигэр маҥнай кыыс ийэтинэн кыттыбыта, аны билигин уол ийэтинэн кытта кэллилэр. Наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн бүттүүнэ көрө биэриитэ эбит диэн үөрэбит. Хайа туох онун кэпсээн туох диэн хаһабый? Оттон ким хайаапка биэрбитэй кыттарга? Кийииппит. Кийиитим. Кийиитиҥ. Эрнест кэргэнэ. Эрнест кэргэнэ биэрбитэ да? Аха, сөп дьэрэ. Ача билин кини көрө ола ыалдьа хан олороро буолуо. Көрө олороллор. Долгуйа хан олороллор эмиэ тэҥҥэ. Аха, сөп. Оттон эһи билестигит. Аха, Эрнест ону холобур кэргэнин эппитигэр бастаан хайдара долгуйбутун туһуохту эбэтэр э кыдьык да барыахха ебитин ийэҕин. Вот бэм эрдэ хайыр этим. Тем передача көрө-көрөбүн. Аха. Өнне хатан эппиттээбэтлэр, манна хатан эппиттээбэтлэр диирим де хайыр этим. Да. Аны Кэргенин истэр булла. Көрөр. Оны баран бэйэн кытын эдиэтэ да. Анне ен олох күүһүнэн хайаан туран. Аха. Сөп оттон доҕоттор этэллэр ээ диваҥҥа сытан көрөр олох атын дииллэр. Манна студия кэллэх олох атын дииллэр. Оннук оннук. Кыдьык эбити туһуга. Оны дьэ билин бэйэт эт хааҥҥытынан билиэххит. Аха. Уонна кэпсээн кыратык Прасковья Афанасьевна бэйэҥ ханна туох үлэлиигиний? Баһаалыста кырдык билиһиннэр. А, мин Намҥа Нам сэлиэнньэтигэр иккис нүөмэрдээх Кустук оҕо саадыгар иитээччинэн үлэлиибит. Сөп, дьэ, онто Эрнест? Мин буллаҕына АГАТУ төрдүс курсун устудьуонум. Ай, наһаа үчүгэй устудьуон эбит буолаат. Аха, сөп. Чэ, оонньуу быраабылатын билэҕит? Уопсайа 15 ыйытыы бар. Уопсайа 15 ыйытыы бар. Биэһэ чэпчэки, онтон биэһэ орто уонна өссө биэс уустук ыйытыылар бааллар. Сөп, икки көмөлөөххүт. Аха. Тирэх көмө диэн право на ошибку уонна биэһин биэһин диэн көмө бар. Онтон күндү көрөөччүбүт билигин биһиги өркөн өйбүт бүтэһик угуйугар барабыт тохтобулугар ол кэннэ хайаан да көрсүөхпүт дьэр биһи оонньуутун саҕалыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, өркөн өй оонньуубутун салгыы ыытабыт. Уонна оттон дьэ эрдэ билиһиннэрбиппит курдук биһиэхэ ийэ оҕотунаан кытта олороллор. Ол курдук Прасковья Афанасьевна Жиркова уонна Эрнест Жирков кытта олороллор. Сөпчөттөн оонньуубутун хаҕылыаххайын. Аха, онон бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Сэбдьэрэ Россия киин куората Санкт-Петербург, Москва, Новгород, Сочи. Это биллэн турар Москва болар була. Москва. Москва. Этот Санкт-Петербург? Ол уруккута. Уруккута, да? Петр Первый хаҕана. Сөп, онон биһиги Москва диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Сөп сыыһа дуу? Сөп, дьэ үчүгэй, үчүгэйдик хаҕалаатыбыт. Аха, сөп. Дьэ, иккис ыйытыыбыт. Эстрада сулуһа Байбал Сэмэнэп биллэр ырыатын аата. Сайсары күөл, Күөх хонуу, Үс хатыҥ, Чочур мыраан. Үс хатыҥ. Үс хатыҥ. Үс хатыҥ. Олох эпиэкитигэр эрэллээххит. Эрэллээх. Чочур мыраан иҥиэн ырыата уһуот этэ? Чочур мыраан. О. Күөх хонуу иэнэмиэ. Сөп, онон Сассыр күнүн бистибэтэ. Онон бүтэһиктээх хоруйгутун этиҥ эрэ, улаханнык. Үс хатыҥ. Үс хатыҥ. Ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп ту сыыһа дуу? Үс хатыҥ самый сөп дьэрэ. Ырыаны бу саха эстрадатын сэргиигит, хөбүлүүгүт, кэнсиэлэргэ сылдьааччыгыт? Аатта. Сылдьаҕыт сөп. Уонна сэргэ өссө туох дьарыктааххытый то билигин холобур дьэ булт хаҕылын эрэр дьэ. Дьэ бэҕэһээҥҥиттэн туох бар социальнай ситимнэргэ дьэ айдаан соҕуста буоллар, скандал соҕуста буоллар куспут саҕаланна быһылаах дьэ. Эпте Эрнест хайдаххыный куска? Атын барбыт киһи. Барбыт киһи да. Аха. Барбакка манна кэлэн олороҕун. Аха, сөп. Чэрэ, хөбүлүүгүн кустуургун. Хөбүлээн була. Хөбүлээн да. Сөп, чэ, оттон арай оонньуубут табыллан хааллаҕына арай халгыы эрэ аныысыы кэлиэтэхпинэ кустуу бараалаҕын ду кэлэҕин ду? Бэйэтэ кэлэн Соҕотоҕун кэлэн олорор. Чэп-чэк көрүөх Көрүөхпүт. бириэмэ көрдөрүө. Оннук. Биллэр остуоруйаҕа таал-таал диэн кимий? Ата мин Прасковья Афанасьевна оҕо уһуйааннар үлэлиир киһи билэрэ булуйахха. Таал-таал диэн кимий? Дьахтар, эмээхсин, оҕонньор, алаам оҕус. Б. Эмээхсин. Эмээхсин. Сөп ыллыбыт уонна оттон били хайда эрэ маннык дии олорбот булаам дии эпикэрэлээхин да эбэтэр көмөҕүн туһанаҕын да диэн баппылаам дии холобур дьиэ баҕай буолуо дии онон дьэ биһиги таал-таал диэн эмээхсин диэтилэр көрүөххэйин баҕалыста эмээхсин сөп төрдүс ыйытыыга кэллибит былыр суруйар бөрүөнү туох куорсунуттан оҥорор этилэрэй Куурусса, тураах, кус, хаас. Ой. Бөрүү диэн өйдөөтүү паттайы. Өйдөөтүм. Уруйар пероен. Сөп диэре. Улахан соҕус дии. Кус буолуо. Куурусса хайдах да буотах, тураах эмиэ хайдах да буотах. Били Кус диигин. Кытаанах. Атын дьүһүннэрдээх иин булааччы хардара киһи көрдөххө. Сэ үчүгүйдүк көрүҥ да ота харахытыа. Кими көрбүккүтүй оннук перолаах олорорун харахытыа көрүҥ эрэ. Чэ Александр Сергеевич Пушкин. Киниэхэ перолаах булааччы. Перотун өҥө хайдах булааччы? Маннык халлаан күөхтүҥ иин хайдах. Да. Мен хайдара хара курдук өйдүүбүн. А? Маҕан эмиэ буолааччы дии. Эс тураах кейинен хайдах тоҥолбаттым. Туох кейинен? Тураах кейинен. Ото кус кейинен буолун хептиги. Кус кейинен. Эрнес кустаан аҕалар ол куһун ылан куорсунутун ылан баран кус сиэн төһө улаханай? Чэ көҕөн улахан буолла. Кус көҕөн. Оттон чыккымайдар ин кыралар буолла. Аты кыратынан кыра били тугуттан ыллаххана маннык хадырахын киһи урушка это маннык илиитинэн хайыыр курдук буолар. Сөп. Чэ, ол гынан чүдү токуйдаан эрэ доҕоттор. Манна эйэн ааҕатыгар туох чиэханыгыт. Та биллэн турар, баҕардахха кырдьык барытыттан да оҥоруохха сөп буолуо. Сөп ол гынан баран, чэ бу Россияҕа 17, 18, 19 үйэҕэ то бар оттон ыраахтааҕылар да буоллуннар, интеллигенция да буоллун, суруйааччылар да буоллуннар, сүрүннээн бу көтөр куорсунан бөрүө оҥостоллор эбит. Ыарырҕатар булаххытына көмөҕүтүн туһаныаххытын сөп. Эдэр кууруссаҕа охтобору гынабын. Эмиэ даҕаны, эмиэ да куурусса киэнэ сымнаҕас буолуон сөп. Хаас, хаас улахан дии. Кини сырдык игин. Та хаас диэх. Мин хаас диибин. Сөп. Чэрэ туох тэҥҥэ кэллигитий? Баҕалыста күндү. Хаас. Хаас. Ыллыбыт. Эрнест ылабыт? Ылыха. Ыллыбыт да? Ылабыт, ылабыт. Ыллыбыт. Прасковья Афанасьевна хаас диэтэ. Сөпчер баһалыста көрүөххэ сөп дуу, сыыһа дуу, эбэтэр кус буолан хаалар дуу. Дьэ, баһалыста компьютербит көрдөрөр баһалыста. Былыр суруйар бөрүөнү туох куорсунуттан оҥорор этилэрэй, баһалыста. Ас саамай сөп Прасковья Афанасьевна сөпкө эттиҥ. Чахчы то улахан баа булааччы маны көрөөччүбүт. Уонна буоллаҕына кытаанах иин булу маны хытыылыыллар эгин булу тарааһата. Хайдаа эбитэ буоллар. А Эрнест. Сөп. Сэрэ Эрнест сен ким атын ааттаабыккытый? Эрнест Хемингуэй ду, Эрнест Че Гевара ду ким бар? Эрнест дигинен Эрик диэн этэ Эрик диэн буллаа дии. Ону тулаатнара Эрнест диэн. Эрнест диэн. Оттон таптаан холобур дьиэҕитигэр уонна доҕотторо кини Эрик дииллэр. Эрик диэн. Эрик Краузер диэн. Эмиэ оттон биллэр фирма бар бытты канцелярская, да? Нет. Дьүөгэм кэргэнин аата. Ааха. Эр. Уол. Оттон туох сэдэх аат буолла? Ол хаҕана сэдэх аат. Отой билин да эдэх быһылаах. Ин бааллар да? Бааллар элбэх. Элбээбиттэр диye. Сөп дьэрэ. Онон Эрнест алгы бэһи сыйтыыбыт эркиидии. Манна хөпкө хоруйдаатахпына бронза металли ыллабыт. Чэрэ. Хайалара булт тэрилэ буолбатаҕай? Дьэ, Эрнеспит көстүт этэйи. Туһах, айа, туу, чаркан. Туу. Туһах точно булт туга? Бір чаркан диэн туга дэй. Билмин иитэллэр. Аа, сөп. Эмиэ Айа миэннукка майгынныыр. эмиэ туохта. Оччоҕуна вы буолар булай. Э, туу диэн тун Уунан оҥочо буллай. О, тоҕо ол тыы дии. Тыы да. Э, э, туу били балыктыыр туох. Э, туу балтыы. Тыы диэн оҥочо. Э, Бу сөп, бұл туу. Туу диэ. Аха. Туу диэн тугуй? Балыктыгын. Билеттен ууга угар Уган баран. туу буолар булай дии. Онно ууга братаха хайыри. Балык киирэр. Балык киирэр да? Ас уган баран балыктаххына. Сөптөнөн хайалара бул тэрилэ буолбатаҕай баатаммыттартан туһах, айа, туу, чаркан. Эмиэ да бары бул курдук буолан таҕыстылар дии. Хайалара бул тэрилэ буолбатаҕай. Айа. Чаркан буолуо да. Чэрэ? Отут Бул Э, тэрилэ туох? буола бул тэрилэ буоллаҕына мин тууга тоҕоро охтобун дии ууга угулларын иһин. Туочи? Улахан аҥарын эрэ? Ууга угулларын иһин хадара тууну майгыннатабын. Туу диэхпин баҕарабын. Туу диэ. Аха, ону Эрнест сөбүлэһэр дуһуохту. Атын дигине барыта даҕаны тэрилэ буллай. Аха. Ото булт диэҥҥэ уонна Булт диэн. Ото булт барыта балыктааһын би киирэр була. Балыктааһын диэн туох булла? Ата аннык аннык хаятакканы туу болар булач. Аха. Да? Араарар түгэҥҥэ? Араарар түгэҥҥэр туу буолар. Туу буолар да? Тоҕо бу балар бары бултары, онтон туу була балыкка сыһаннах. Балыкка сыһаннах буолар булай. Сөп, онон туу диэн ылабыт. Ылабыт. Ыллыбыт туу. Көрүөххүн баһаалыста күндү көрөөччүлэрбит хайалара булт тэрилэ буолбатаҕай туу диэтилэр. Атын диэн. Саамай сөп. Оттон чахчы кырдьык барыта булт көрүҥэ буллаҕа. Ол гынан баран хин биэр араллар дьиэх олобур. Онноор нуучалыы охота и рыбалка дииллэр. Тоҕо эрэ балыктааһыны барытын охота охота киллэрбэттэр курдук. Хэп Кини эрэ уу көрүҥэ тур. Оннук курдук. Хэп эбэтэр биһиэхэ эмиэ туох диилэр бултуу бардым диэн бараннар балыктаан кэл балыктыы бара киинээн бултуу бардым да диэбэккин батта дии. Илимин илиммин көрө бардым диэн балыктыы диэн. Чэ, онон чэ баһаалыста Жирковта дьиэ кэргэн эҕэрдэ эһиэхэ бронза металл бар. Сөптө, дьэ ыйытыыларбыт ыараан эрэллэр, махтанымаҥ, ити бэйэҕит билииттэн ыллыгыт, онон дьэрэ халгыы үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит доҕоттор. Дьэрэ. Дьэ доҕор. Так, чэрэ, ханнык дойду Футбол аан дойдута чемпионатын биири да көтүппэтэҕэй. Чэрэ спорка хайдахпытый доҕоттор? Ханнык аан дойду футбол? Ханнык дойду? Э, дойду. Футбол аан дойдута чемпионатын биири да көтүппэтэҕэй. Биири көтүппэтэҕэй. Англия, Португалия, Бразилия, Аргентина. Англия точно көтүппүтэ, Португалия эмиэ точно көтүппүтэ. Бразилия. Или Аргентина. Футболист вот. Футболу Сергиин да, Эрнест? Сергир. Англия точно көтүппүтэ, Португалия эмиэ. Арген... Бразилия. Аха, Прасковья Афанасьевна? Мин оҕобор эрэнэбин. Бу бу чааһыгар олох уолгар олох хэлээннэм олоробун диye. Ототор Аргентина, Аргентина Хаддара өйбөр тохчем бар. Ити Месси диэн бар ди. Ханнык эрэ чемпионат мираҕа оонньооботоҕо диэн хайдах өйдүүбүн. Этохто оонньоттум, оонньообутум. Барлыы бааллар этэ да. Ата билиҥ билиҥҥэ өттүгэр булаа дии, урукку өттүгэр булааһын ыарахан оҕуспут. Чэрэ. Бразилия, Аргентина. Олох бу. Сыыспат буоллахпына, оттон спорт историятыгар бар чахчы. Эптанан ханнык дойду футбол аан дойдутааҕы чемпионатын биири да көтүппэтэҕэй? Эрнест, пожалуйста. Бразилия диэтин дибатта. Бразилия тула футболистар батта. Бары да бары да футболистар бу манна. Отон үксүн наһаа Бразилияны көрд э хаyaаччылар. Абы точно буотах. Сөп. Эрэ үчүгэйдик сааһылан эрэ. Аргентина. Это Ханна эдэ? Это сыһа төйүн баһалаах. Ну ханныккара хаалан хаалбыттара ду. Чэ, Эрнесалан этэн кэбис. Чэ, Бразилия диибит плача. Бразилия диибит. Бразилия. Ыллыбыт чэ, Бразилия диэн ыллыбыт. Аха. Оһороҕор була киһи маннык гынар. Төһөнө эр олоробут? Хочуна өссө олохто били Буккуллан киирэн. буккуллан барыахатын сөп. А? Ылабыт төчөнө Бразилия диэни? Ылабыт Бразилия диэни ылабыт. Ыллыбыт. Сөпчө онон сөптөөх хоруй баһаалыста көмпүүтэрбит көрдөр. Эҕэрдэ, молодец дьэ. Бразилия бөҕө эбитэ, Бразилия. Ону өйдөөн кэбис. Оттон этэҕин дьэ футболу сөбүлээн көрөбүн диир буоллаххына, билигин эйиэхэ эмиэ копилкаҕар, билиигэр эмиэ биир туох киирдэҕэ дьэ холобур. Хаан да умнуон суоҕа. Өркөн өйгө ровно оннук ыйытыы кэлбитэ диэҥин. Хэп да. Чэпчэр билигин халгыы барабыт. Ол курдук үрүҥ көмүспүт иккис ыйытыытыгар киирэбит. Чарый бэттэх кэлиэххэйин Сахабыт сиригэр арый даҕаны, аа, онон дьэ маннык диэн ыйытыы баар. Саха үгэһэ диэн хэптэ. Сиэрэ-туома диэбит курдук. Олоппоско олорон атаххын эйнэттэххинэ туох буолар дииллэр биһи былыргы өбүгэлэрбит. Атаҕыҥ бааһырыан сөп, дьолгун дьалкытыаххын сөп, аһаабыт аһыҥ иҥмэт, күүппэтэх ыалдьыт кэлэр. Олоппоско олорон атаххын эйиҥнэттэххинэ. Хадалта эйиҥнэттэххинэ Маннык. Маннык да. Маннык тэбиэлии олорор. Тэбиэлии олорор. Бо бо бо. Дьол дьолгун дьалкытыаххын сөп диэн хандыры. Мин эми хандырын Истэр этим. Это истэр этим булун. Оннук курдук ханаа кэлэр. Оннук булуон хөп була. Аһаабыт аһыҥ иҥмэт. Бу үгэс диэтин дии. Үгэс. Оттон мин ханаабына не буолбатах буолуох былыр былыргаттан өбүгэ хаата олоҕуран кэлбит. Олоҕуран кэлбит. Өйдөбүл. Билигин наһаа туттубаттар бұл туттубаттар курдук мин анаабар хөп. Буол хайдаа болар оттон буолуон хөп. Онон баран оттон биһи хадыр оҕо харыттахпытын инник. Атаххын тэбиэлэниме мээнэ. Дьолкун эгин диэби хадыр инник курдук майгыннатар курдук ханыыбын ди. Сөп, чэрэ, онон баҕалыста. Да. Эн тиҥҥэ кэлэҕин ди. Ата, атын, например, бу күүппэтэх ыалдьыт кэлэр диэн били оҕонон ин билиэхтэрин хөп булаа дии например били Хай оҕонон хайда билэллэр маннык тандары көрдөгөр буолар дии Аха. Ол оннукка например ыалдьыт кэлээр гыммыт диэн били хайыллар дии Аха. Сөп, диэн булан хөп Оннук эмиэ булун хөп булаа дии чоҕоно. Антон олоппос именно олоппос буллаҕаныттан олоппоһуттан туох олох булаа дии. Дьолуйум булун хөп ба. Сөп. Сөп чанан эһиги туох сиҥэ кэллигитий? Б дьол. Иелээх уол. Сөп. Икки олы кадыр өбүлэстигит да. Эрнест минигитин да. Жолгун жалкытыахын сөп диэтит да. Сөп. Ыллыбыт. Бүттэ. Барытын онно үлэ баран эрэр. Аха барыта сот бөҕөтө, ааҕыы бөҕөтө буолан эрэр булуохтаах көмпүүтэрби бырахсан. Аха. Олоппоско олорон атаххын эйиҥнэттэххинэ, күүппэтэх ыалдьыт кэлэр. Диэн эбит да. Диэн буолбатах диэтигитчи. Күүппэтэх ыалдьыт өссө хайа ол били оҕонон билиэххэ сөп да. Оҕо таҥнары көрдөҕүнэ туохча хайа барасуди таха эмэһэтин көрдөрдөҕүнэ дии. О, сөп. Оттон оһохтон чох ыстаннаҕына туох сиисиэрий? Ыалдьыт кэлэр Ыалдьыт кэлэр диэн да. Сөп. Андырын болан Эрнест этте олоппоско олорон йота олоппос сен олох буллаҕа дии диэтэ. Онон дьолкун дьалкытыаххын сөп диэтэ. Олоппос сен олох олорор миэстэ диэн. Эп. Онон чэрэ дьолгун дьалкытыаххын сөп. Ото эмиэ да иһин баста курдук кырдьык. Ол гынан баран чэһэптээх хоруй баһаалыста көмпүүтэрби көрдөр. Кини долгутар курдуктар. Ата көрдүн эһигин ола ола тыыммакка олордубут дии. Самый сөп, самый сөп. Дьэ, онон дьэ дьолгун дьалкытыаххын сөп диэн кырдьык. Онон биһи бүгүлэбит үөрэтэллэр, онуттан билигин эмиэ ти Прасковья Афанасьевна эттэ, билигин ол баар дуу, ну кырдьык чахчы билигин төрөппүттэр оҕолоргутур эмиэ инник өбүгэ ыйытыыларын үгэстэрин оттон үөрэтиэххэ, оны онно биһиги биэриибит эмиэ төһүү буларыттан биһиги үөрэбит көтөбүт доҕоттор. Хөп. Чэрэ иккис ыйытыыга киирэбит. Үрүҥ көмүс үһүс ыйытыыга кэллибитчи. Аха. Ханнык кыыл сыата от күөх өҥнөөҕүй? Ой. Оннук өҥү Эрнест бултаабытын дуһуохту. Бегемот, крокодил, кит, морж. Ханнык кыыл сыата от күөх өҥнөөҕүй? От күөхтэ. Отак. От күөҕүнэн көрдөххө крокодилга майгынныыр. От күөх өҥнөөҕүй? Ханнык кыыл сыата? Морж, кит. Киити ыйаан гинни көрдөрдөх киинэ көрдөххө киит от күөҕүн өйдөөбөппүн. Бегемота астыылларын вообще көрбөтөҕүм. Морж. Кит морж точно буотах. Диэн. Бегемот. Бегемот булун. Үүнээйи аһылыктааҕын иһин диигин да. Эс. Ата от күөх дьүһүннээх буллаҕына крокодилбыт сыата от күөх буолуон сөп курдук. Атыннык токуйда да ханнык буолан таххарба. Өт күөх дьүһүннээх бу кыыллартан крокодил эрэ баабла. Ылыахха сөп. Хайыгыты чоҕуна көмө туһанаҕытту. Пока туһаммат. Дьэ от от күөх өҥнөөҕүн иһин крокодилы талын. Сөп. Бүтэһиктээх хоруйгут. Ханнык кыыл сыата от күөх өҥнөөҕүй? Крокодил. Крокодил. Ыллыбыт. Кинини крокодил диэни ыллыбыт. Онуттан биһиги от күөҕүн иһин крокодилы от күөҕүн иһин крокодил диэтибит. Атын онно бара эт күөх дьүһүннэрэ хуа. Да. Ото манна сыата иэнч. От тас көрүҥнэрэ диэн отто атын булла. Аты иһэ де хайыр була. Сөп да. Киинэҕин көрдөххө хадыр ити киитигин морж Крокодил диэтигитчи. Онон чэ крокодил диэни көрүөххэ иэн биһиэхэттэн дьигэр өркүн өй мээнэ көрдөхө омос көрдөхө кыдьык чэпчии курдук хеп онтон хороҕо түгэхтээн ыйытыылар бар буолааччылар хеп чэ ол да була крокодил диэтиит баалса көрүөххэ сөп туу сыыһа дуо Сөп Крокодил саамай сөп. Харахадил диэн буолар былаайа хахалыыта. Онон биһи били холобур крокодил диэн хуруйар түгэммитигэр бегемот диэни бегемот диэн хоруйуохпут диэммит барытын нууччалыы хуруйан кэйс. Вот. Аха, оттон бегемотун буоллаҕына көлөһүнэ розовая өгнээх. Наһаа интириэһинэй дии. Сөп. Онон чэ күндү көрөөччүлэрбит уонна күндү кыттааччыларбыт билигин буоллаҕына чэ өссө биир ыйытыыны биэриэххэйиҥ. Юбилейное обещание аан бастаан ханнык түгэҥҥэ анаан айан астаан атыыга таһаарбыттарай, баһаалыста. Юбилейное обещание аан бастаан ханнык түгэҥҥэ анаан айан астаан атыыга таһаарбыттарай? А. Романовтар династияларын 300 сылыгар Б. Октябрьская революция 5 сылыгар В. Космонавтика 10 сылыгар Г. Леонид Ильич Брежнев төрөөбүтэ 70 сылыгар, 70 сааһыгар сөп. Эһи көрөҕүт бу юбилейный бичиэньэ олох бары сөбүлүүбүт ахан. Эрнест оҕо хайда хиэбитин ахан буолуо. Аха, сөп. Дьэ бу бичиэньэни эһэн аатыр хаһан айбыттары көрүҥ бу бириэмэбит олус кыра хаалла иннэ гынан арыый да түргэн оҥосто толкуйдуубут. Көмө көмө харабаһаан Романовтар буолан икки көмөҕүт барыта бааллар. Романовтар династияларын 300 сыла, Октябрьская революция диэн юбилейная. Октябрьскай. Атаха уруккаттан барда. Брежнев 70 сааһыгар буолан Космонавтика хайдах да буотах диэн. Ача космос ойуулаах буолуо. Октябрьская революция диэн аты шоколад барды да. Ол булун хэп. Октябрьская диэн. Шоколад барды да. Красный Октябрь диэн да? Э, Красный Октябрь диэн. Кини буолуон сөп. Или Романовтар, только Романовтар 300 сылыгар диэн. Уруккаттан баар диин да. Уруккаттан баарын олох бу диэн өйдөөбөппүн грамматтым. Эбиске үй саана бар деді. Сэрэ да отто түргөөн сахайан эрэ. Эбэтэр Петтун сааһыгар тахкыа да. Аан бастаан ханнык түгэҥҥэ анаан айан астаан атыыга таһаарбыттары. Ити хаһан этэ? Сэпчэрэ? Бэрэ. Диибиттэ. Олох биир-икки мүнүүтэ хаалла доҕоттор. Биэрии бүтэр иннигинэн эбэтэр көмөҕүтүн туһаныахтын сөп, эбэтэр бэйэҕит санааҕытын били этте чэ буоллун диэн баран этэн кэбиһиэхтин эмиэ сөп. Бу хас вопрос? Иккис. Аха. Уонна халгы кустуу бараҕын Эрнест. А? Үстү төрдүстү. О. Биһэн биһэн ылан. Э. Сепчере? Юбилейное обещание аан бастаан ханнык түгэҥҥэ анаан айан астаан атыыга таһаарбыттарай? Романовтар династияларын 300 сылыгар. Октябрьская революция 5 сылыгар. Космонавтика 10 сылыгар. Леонид Ильич Брежнев 70 сааһыгар. Этэ охсуҥ. Г. А? Г диибит. Тере этэ охсун. Дьэ. Чэ, түргэн оҥосто бириэмэ бүттэ. Романовтар диэххэ. Мин кадырар Романовтар диэбит. Ыллыбыт, Романовтар диэн ыллыбыт. Романовтар диэн ыллыбыт. Уонна хэп тусуйады көрүөххэй. 300 сылыгар. Ой, Романовтар 300 сылларыгар юбилейный диэн бичиэнньэ күн сирин көрбүтэ. 1913 сыллаахха ол эбэтэр биһи ыраахтааҕыларбыт Романовтар 300 сылларыгар бу бичиэнньэ күн бүгүнүгэр диэри бары амсайан сииһи дьаппатта дии. Сэмон дьэ күндү көрөөчүлбүт Биһиги кыттааччыларбыт Жирковтар дьиэ кэргэн кэлэр биэриигэ салгыы оонньуохтара. Билиҥҥи туругунан туох баар көмөлөрө барыта баар тытылла илик. Онон дьэ кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна эһиэхэ күндү көрөөччүбүт өссө төгүл кэлэн иһэр республикабыт күнүнэн итиитик синигэр дэлиибит уонна өрөбүллэргитин бэрт туһалаахтык сэргэхтик атаараргытыгар баҕарабыт. Аныгы көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор.